Wadidaw, wadidaw. Lihat teman-teman, di sini ada banyak sekali mainan mobil-mobilan tertata rapi ya. Wow, lihat, keren-keren sekali teman. Ayo kita ambil satu persatu. Let's go. Kita mulai dari yang mana dulu ya? Kita mulai dari yang ini teman. Di sini ada ekskavator pemecah batu. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil box. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil pemadam kebakaran. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada tank baja. Keren. Taruh sini. Yang ini ada ekskavator. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada pesawat terbang. Keren. Taruh sini. Yang ini ada kereta Thomas. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil truk monster. Keren. Taruh sini. Wow, lihat di sini ada kereta cepat. Mantap. Kita taruh sini ya. Widih, widih. Lihat di sini ada mobil truk monster. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil Pertamina. Keren. Masuk wadah. Yang ini ada mobil truk derek. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil truk monster. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil truk molen. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil dump truck. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil pengangkut roket. Mantap. Taruh sini juga ya. Yang ini ada mobil truk molen. Keren. Taruh sini. Yang ini ada
ada mobil pemadam kebakaran. Mantap. Taruh sini ya teman. Yang ini ada mobil truk derek. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil truk tangki. Mantap. Taruh sini juga ya. Wow, lihat di sini ada mobil truk kontainer panjang. Keren. Taruh sini juga. Yang ini ada mobil bus sekolah. Mantap. Masuk wadah ya. Yang ini ada mobil dump truck. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil bus tingkat. Keren. Taruh sini juga. Lanjut yang ini ya. Di sini ada mobil ambulans. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil dump truck. Mantap. Taruh sini juga. Yang ini ada mobil Jeep Hummer, teman. Keren. Taruh sini. Yang ini ada kereta Thomas. Mantap. Taruh sini ya. Lihat teman-teman, di sini ada mobil truk tangki. Keren. Taruh sini. Lanjut yang mana lagi ya? Yang ini teman. Di sini ada mobil polisi. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada wheel loader. Keren. Taruh sini. Yang ini ada tank baja. Mantap. Taruh sini juga ya. Kita lanjut yang mana lagi teman? Yang ini. Di sini ada mobil McQueen. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil polisi. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil truk tambang.
waspada. Wadidaw, lihat di sini ada mobil dump truck. Keren. Taruh sini ya. Kita lanjut yang ini, teman. Di sini ada bulldozer. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil ambulans. Keren. Taruh sini juga ya. Widih, widih, widih. Lihat, di sini ada mobil truk towing panjang. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil keren. Mantap. Taruh sini juga ya. Yang ini ada mobil truk tambang. Keren. Taruh sini. Widih, widih. Lihat, teman. Di sini ada mobil pemadam kebakaran ya. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil bis. Keren. Taruh sini juga. Yang ini ada mobil es krim. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil balap. Keren. Taruh sini juga ya. Wadidaw, lihat di sini ada mobil truk molen panjang. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil dump truck. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil bus Tayo. Kerlip bintang di langit. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil pemadam kebakaran, teman. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil balap F1. Mantap. Taruh sini juga ya. Yang ini ada mobil polisi. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil truk pengangkut sampah. Mantap. Taruh sini ya.
Yang ini ada bus tayo kecil. Bis. Pip pip. Pip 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 pip. Bis. Pip pip. Pip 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 pip. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil bis. Mantap. Taruh sini juga. Wow, lihat di sini ada mobil balap. Keren. Taruh sini ya. Kita lanjut yang ini, teman. Di sini ada mobil bus telolet. Mantap. Taruh sini. Lanjut yang ini ya. Di sini ada mobil truk tangki. Keren. Taruh sini juga. Yang ini ada mobil truk tambang. Mantap. Taruh sini ya. Lanjut yang ini, teman. Di sini ada mobil truk tangki ya. Keren. Taruh sini. Widih, widih. Lihat, di sini ada mobil dump truck. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada helikopter. Keren. Taruh sini ya. Yang terakhir ada mobil truk tangki, teman. Mantap. Taruh sini ya. Lihat, teman-teman, semua mainan sudah terkumpul. Kita lanjut besok lagi ya.